aymar marka. Kunjakisa jilata kullakanaka, Qusqu chiqaru purt'apxañäni, arunt'apxañäni, ukhakipkaraki kunjakisa Tacna markana, Arequipa chiqana, uksa chiqanxa alluqaniwa aymaranakaxa utjasipxaraki, Loreto sullka suyu chiqansa utjasipxarakiwa aymara marka masinakasaxa, uksa chiqanakatxa qillqt'asinipxiwa, arunt'atapxtawa, qhumant'atapxtawa, jiwasanaka uka yatiyäwixa, TV Perú ukatsa Nacional Nace Cada Día uka taypinakatwa mistuniraki, kunjamasa wakichataxa p'iqt'äwinakaxa ukanakampi sarapxañäni. Khititï kharinu qawsina jaqinakaru jiwayki San Martín de Porres uka sullka markana Venezuela jaqixa limankxarakiwa. Mä q'añu laq'uwa mantanirakispaxa Perú suyuru, sutipasti Dragón Amarillo, jupaxa k'ark'u alinakaruwa jani walt'ayarakispa. 9000 pankanakawa internet taypinkxaraki Biblioteca Municipal Gamaliel Churata, Puno sullka suyuna inaki uyañataki. Tumbes sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, ukanxa mä jaqiruwa katjapxataynaxa. San Martín de Porres jall uka chiqanxa jaqinakaruxa kharirnuqapxataynaxa akïri Lima markanxa, ukansa jupaxa juchachasisapänwa sasinwa sapxi. Policianakaxa sapxiwa k'atakiwa suyusatxa mistuñja munataynaxa sasina juk'ampi yatxatapxañäni. Amtastati luratamatxa, kunatsa jaqinakaru jiwayta. Jupawa Abraham Alberto Peroso Borjas, jupasti Venezuela jaqirakïtawa 28 marani, jupawa kharinu qawsina jaqinakaru jiwayarakita Venezuela jaqi masiparu ukhamasa Perú suy jaqiru, khaysa qurpachasiñ uta taypina San Martín de Porres uka chiqana. Aka Venezuela jaqiruxa paya payanakawa katjapxataxa khaysa Tumbes sullka suyu chiqanpacha, jupasti Ecuador qurpacha q'aramawa qhispiña munarakitayna. Jiskt'äwi utar apawsinxa, aka jaqixa janiwa kuna DNI laphinakapasa utjkarakitati, ukatxa paya payanakaxa tatuajes uka uñjatawsina akawa jaqi jiwayirixa sapxarakiwa. Y la policía ha... Paya payanakaxa k'atakiwa irnaqapxixa, ukatxa walja jaqiru katuntawsina mayt'apxiwa DNI ukanakapa, ukatxa yaqha suy jaqinakaruxa tatuajes ukanakawa uñjatapxaraki, ukatxa yatxatapxixa, akaxa video uka taypinwa sarnaqixa, ukatxa k'atampisa jaqi jiwayiriwa akaxa. Abraham Alberto Peroso Borjas jupasti Departamento de Seguridad del Estado ukankaskarakïnwa. Ukatxa waljapacha saraqatatxa aka jaqiruxa aeropuerto uka chiqaruwa apapxarakita Lima markaru apaniñataki. Aka tuqitxa jucha t'aqirinakaxa sapxarakiwa, aka jaqixa mutuñ utaru mantxpana Verónica Montoya Araujo Venezuela suyutpacha jutañkama. Kunatixa aka warmiwa p'iqt'arakispaxa aka jaqinakaru jiwayañatakixa, ukatxa juk'ampi yatxatasipkakiwa. Abraham Peroso jupa Venezuela jaqiruxa aruma chiqaruwa purint'iyapxarakïna Dirincri jall uka chiqaru akïri Lima markana. Juparuxa katjapxataynawa Aguas Verdes jall uka sullka markana Tumbes sullka suyu chiqanpacha. Jilja juparuxa Guasón jall uka sutimpiwa uñt'apxarakitayna. Jupaxa yatiyänawa kawkchati khariruqatanakati uka jaqinakana janchinakapxa walja chiqanakaruwa yanapt'awtxa apañxa aka Lima markana sasina. Jichhaxa juk'ampwa yatxatapxpachani, jiskt'apxarakpachaniwa, jutirinakanxa kunanakasa qhanankpachaniwa. Jichhaxa Pucallpa chiqaru purt'apxañäni, uka chiqanxa q'axunakawa jawq'asiñwa yatsxapxarakitayna. Serenazgo jupanakawa katjapxataynaxa jupanakaruxa, Raktakaras jall ukhama sutimpiwa jupanakaxa uñt'ayasipxarakitayna. Jilirik jupaxa 15 maraniwa. Mayni sullkirik ukasti 12 ukhama maranirakiwa. Jupanakaxa aljasiña utanakaruwa mantantapxatayna ukatwa jawq'asiñxa yatipxarakitayna. Kawkchhapi jaqinakati sarnaqapxixa, jupanakarusa kunanaksa apananxa yatipxarakitaynawa. Mutxataw jupanakaxa sarnaqapxatayna. Jupanakaruxa mä q'axchañwa jakipxataynaxa. Uka q'axchañaxa 18 kutinaka q'axchañatakiwa wakichatataynaxa. ¿Qué peligro representa esta arma en esta carretera? Yatiqäwi yatichäwi jall ukata uñjiri ministra jupasti Perumin jall uka mathapiwinwa arsurakïna. Valle del Tambo jall uka chiqana yatiqirinakaxa qhipt'awapxiwa, Tía María jall uka qhuyarnaqäwi jan sartuñapataki ch'axwa unxtäwiwa utjäna jall ukata sasina, juk'ampi yatxatapxañäni. Janiw wawanakxa sinti qhipartayapksnati, kankañapawa yatiqañaxa. Ukham arunakampiwa Flor Pablo yatichäwi yatiqäwi p'iqiñapaxa qhanañchaniskarakina Tambo marka yatiqirinakatxa. Uka chiqansti niya phaxsiwa yatiqirinakaxa qhipartata uñjasipxarakina. P'iqiñasti qhanañchaniwaskarakinwa lup'itaskiwa, amuynuqataskiwa yatiqañ utanakaxa qalltxañapataki sasina. Uka chiqansti tía María tuqita unxtasinwa ukham qhipartatanakaxa utjarakina. Amuynuqasipktwa khusa sartayataskiwa, ukhankikparakiwa aka payürunsti khuspacha amuyt'ataspa, lup'inuqataspa ukawa thaqasirakixa. Akanakasti taqpacha wila masinaka uñjasinwa amuynuqataraki. Ukhankikparakiwa yatichäwi yatiqäwi p'iqiñapaxa Perumin qhuyapsuwi tuqita unañchäwinwa chikt'askarakina. Unañchäwi taypitwa qhanañchaniwaskarakina 26 institutonakaxa amuyt'atäkaraki Perú suyu taypitxa, ukanakasti sartayataniwa kunjamatixa sullka suyunakataki wakisirïkaspa ukhamarjama sasina. Uka taypitxa thaqhapxarakiwa kunanakatixa yatxataña utjkarakini, ukanakasti ch'amañchataniwa markanakapa nayraru sartayañataki. Flor Pablo qhanañchaniwaskarakinwa uka amuyt'anakasti Institutos Superiores Tecnológicos ukhamkikparakiwa Pedagógicos ukana kamachinakaparjamawa sartayatarakitayna. Jichhaxa yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Pusi urunakäxiwa Centenario uka qullaña utanwa jaqhatasiraki Keiko Fujimori jupaxa akiri Lima markana. Mä Vito Chachapa, Jiro Jilapa, ukhakipkarakiwa Carmela Paucara, wawapawa, jupanakawa sart'awapxarakitayna uñjirixa. Jayp'u chiqaruxa Miguel Torres kamachi luririwa uñjirixa sarawarakitayna. Jupaxa sarakïnawa, qullirinakawa uñjasipki, jutirinakanwa yatitax pachanixa, kunjamapunisa jaqhatasixa jupaxa jalluka sasina. Alberto Fujimori nayra mallkuxa Mala Phiqillqawi ukwa qillqt'anitaynaxa. Ukanxa jupaxa siwa, sintwa nayaxa muspxa sasina. Keiko Fujimori juparu t'aqhisiyapxi jallukata sasinsa, jupaxa qhanañchinirakiwa. Ukatsa jupaxa sarakiwa, jilata kullakanaka, kipka muthuña uta taypinxa, janiwa jupanakaxa uñjañxa munapkataynati, kipka askinkpachati, jan ukaxa janicha askinkpacha jalluka yatiñatakixa sasina. Ukatsa qullaña utaruxa amparanakapxa chinuntawapxataynawa, ukhamwa apapxataynaxa, ukaxa janiwa jawch'asa khusäkiti sasinsa jupaxa sarakïnawa. Ukatwa jawillt'arakïnawa p'iqt'irinakaruxa, qullawinakanxa chiqaparu uñjapxpana sasina. Akiriwa maynir yatiyäwixa, España suyu chiqanpachxa t'aqawinakatxa liju pustuchatäxiwa César Hinostroza nayra jucha t'aqhiriru suyusaru kutt'aniñatakixa sasinwa sapxi. Ukchiñkamaxa Amado Enco jupaxa siwa aski khusapunispawa suyusatakixa sasina, kunjamapunisa uka yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. Decisión hay. Amtatäxiwa, ukatxa janiwa yatitäkiti kamschijañ uka amtäwinxa jallukax, ukampixa tukt'ayatäxaspawa wasitata juparu kutt'aniñatakixa. Ya se acordó la extradición. Ña, jukpachanimpiwa t'aqawinakanxa amtxapxiwa España suyu chiqana. Jall ukhamatwa pustuchatäxiwa César Hinostroza nayra jucha t'aqhiriru suyusaru wasitata kutt'aniñataki. ¿Cuándo podría darse ya esta? Kunapachansa ukaxa mayt'atäxpachanixa qhanañkañapataki, nayaxa sakiriktwa, janiwa jayäkäniti, akürunakan, jan ukasti jutirinakanxa yatitäxpachaniwa. Jutiri urunakanwa juk'ampi qhana yatitäxpachaniwa. Arturo Ventura arxatirixa, ukaxa aski khusaspawa suyusatakixa sasinwa saraki. Entiendo que estarán de acuerdo. Amuyt'atakiwa, kunjamaruti ukaxa t'aqhaskixa, ukax ukhamawa sasinwa sapxpachax. Ukatwa ukaxa ukhamaru phuqhatäpachaniwa, ukatsa juk'ampi urunakampispawa. Ukatsa juk'ampi urunakampichini ukaxa, ukhamarakispau, kunjamaruti aka suyusata p'iqinchäwita mayt'apxixa, ukasa phuqhasirapachaniwa. Sapxiwa, juparuxa kutt'ayanxapxpachaniwa sasina, ukatsa qutu taypina chikanchasitaynaxa crimen organizado sata, ukatsa arktapxpana, yatxatapxpana, sasinsa sapxarakiwa. Que no, ¿no? Como bien ha señalado Perú suyu satakixa, ukaxa askiwa, taqinipiw sapxsnaxa, chuymasa chuymaw sasina, juparu kutt'ayaniñataki, liju amtatäxchi, pustuchatäxchi, ukax. Ukati ukhamächi ukaxa, k'ataki kutt'ayanxapxpana, nanakatakixa kimsa juchanakawa utjaspax, corrupción de funcionarios sata, jall ukat. Tres delitos, ¿no? De corrupción. Hinostroza jupaxa wasitatwa t'aqawi utjpana sasinwa luqataynaxa España suyu chiqana. Ukasti janiwa utjkaspati sasinwa sapxataynaxa. Ventura jupasti resolución uka laphi qillqawixa utjañapapuniwa sasinsa sarakiwa. Ukampixa pustuchatäxaspawa juparu suyusaru kutt'ayaniñatakixa. Chupika isintata jaqinaka, ukakipkarakiwa kawkchhapinakati municipalidad taypina irnaqapxataynaxa, jupanakaxa aski khuswa irnaqapxataynaxa, Mirador jall uka qullu chiqana, Chanchamayo jall uka markana, Junín sullka suyu chiqana, k'ataki jak'aki nina jiwayañatakixa. Jichhaxa p'iqt'irinakaxa sapxiwa, waljaninakawa jupanakaxa purintapxanixa, kuna jan askinakampisa uka chiqana nina nakhantawinxa utjawataynaxa, jall ukanaka juk'ampi yatxatapxañapataki. Janiwa ninaxa purkataynati TV Perú, ukatsa Panamericana uka yatiyaña utanakana utaqañaparuxa, jall uka chiqaruxa. Ukanakaw utjkarakïna, ukatxa ukaxa askiskiwa sasinsa yatiyawixa purt'anirakiwa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni jichhaxa Huancayo marka chiqaru purt'apxañäni. 21,000 ukhama jaqinakawa Pilcomayo uka sullka marka chiqanpachxa umatwa t'aqhisipxaraki. Khitirakati akürunakanxa p'iqt'asipkixa, jupanakaxa sapxiwa, wakichataniwa, ukatsa uñjataniwa. Kawksa chiqanakatsa umxa apayanipxani, jan umata markachirinaka t'aqhisipxañapataki sasina. Kunjämati akürunakanxa sinti mirantatäxiwa jaqi masinakasaxa uksa chiqana. Jutiri maranakanxa juk'ampi pachaniwa, ukatakixa wakichataniwa sasinwa arsunipxaraki uka p'iqt'äwi taypita. No hay, está abierto. Está abierto, ¿no? Akïriwa mayniri yatiyäwixa, SENASA jall uka taypitxa iwxt'asiripxiwa, janiwa phuqhanakxa mä chiqaru, yaqha chiqaru apnaqasipkätati sasina. Kunjämati dragón amarillo sata uka laq'u qalluwa utji. Ukaxa janipuniwa jawch'asa khusäkiti sasinsa yatiyasiripxarakiwa. Mayti uka laq'u qalluxa susaru mantantanispa ukaxa, limón jall uka achuxa, chanipasti juk'ampispawa sasinwa sapxi, kunjämapunis uka yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. Uñtapxañäni, dragón amarillo ukawa Perú suyuru mantanirakispa, akasti k'ark'u puqutanakaruwa jani walt'ayaraki, anchhitkamaxa Colombia, Brasil, Argentina, ukhamasa Paraguay uka suyunakaruwa jani walt'ayaraki. SENASA taypitxa yatiyasinirakiwa, aka laq'u utjatapatxa, 790 waranqan waranqapa qullqiwa willisirakispa. Tunkat tunkaruwa jilxatarakispa, 70 por cientos ukhawa parlaskaraktanxa mandarina, naranja, ukhamasa limón uka tuqitxa, kunatixa aka suyunwa juyrachapxaraki, ukatxa 30,000 juyrachirinakaruwa jani walt'ayarakispa. Estaría afectando prácticamente a más Piura ukhamasa Tumbes sullka suyunakawa jani walt'apxarakispa, jupanakawa limón juyrachirinakaxa, kunatixa maymaraxa marzo ukhamasa octubre phaxsina aka jisk'a laq'u chhichhirankjamawa sarnaqarakïna. Ukatxa akanakati mantanispa ukhaxa irxatarakispawa aka puqutanak alañatakixa. Ahorita tenemos un precio. Anchhitaxa qhatu taypinxa aka limón ukaxa 1 soles chikatanikiwa. Akati irxatan ukhaxa 1 kiloxa 40 ukhamasa 50 soles ukharuwa purirakispaxa. De los que aquellos que puedan todavía seguir produciendo. Chile ukhamasa Perú suyuruxa janiwa aka dragón amarillo ukaxa purt'ankarakiti, Ecuador suyuruxa purxarakiwa. Que uno va a la zona de Ecuador. Ecuador suyuna, Guayaquil uka chiqanxa, walja k'ark'u puqutanakawa utjarakixa. Ukatxa janiwa yatkaraktanti, ukanakaxa laq'unïchi ukaxa. Ukatxa iwxt'araksnawa, jani aka alinaka apnaqañataki yaqha chiqanakaru. Material vegetal de ningún Aka jisk'a laq'unakaxa aqantaskakiwa, ukatxa SENASA taypitxa, qurpawjatxa alinaka mantanki ukanakaruxa qullachupxarakiwa, aka suyuru jani laq'unaka mantaniñapataki. Suyusatawa, kunapachanti isk'ayu qalläkana ukapachanakanwa qullqi imaña utwa utanut'ayarakïna akiri Perú suyusana. Jichha kutinxa Francia suyu chiqanpachxa purxtiri jamuqwa lurt'apxarakitayna. El futuro es nuestro sata jall uka sutimpiwa. Ukansti aski yatxatata jaqiwa irnaqaraki, p'iqt'araki. Uka taypitxa yatiyapxaniwa kimsa jisk'a yuqallanakata, jutiri maranakana jupanakaxa khus irnaqapxañapataki jan ukwa amuyt'apxaraki. José Adolfo Quisocala jupasti Arequipa sullka suyu chiqatawa. Jan uka unxtiri jamaqxa Gran Jamuqxa ansasa Gran Rex, jan uka chiqanwa uñt'ayapxarakïna París markana. Jichhaxa Disney jan uka chiqanxa lurt'apxarakispa yaqha unxtiri jamuqa sasinwa sapxi jutiri 20 urunakasarax qhipana noviembre phaxsitaki sasina. Uka ururakiwa wawanakana urupaxa amt'asiraki. Nous, les enfants, nous allons sauver le monde. Khusawa uka yatiyäwixa, jilata kullakanaka. Juk'ampi utjaspa wawanakasa, q'axuwa initunakasa, tawaqunakasa taqinimpisa lurt'apxna, jall ukaxa aski khusawa, Perú suyusaruxa nayraqataruwa irptapxaraksna. Jichhakuchhawa samart'apxaw, jilat kullakanaka, jiwasanaka ukaxa anchhitawa kutintaninixa. TV Perú, ukatsa Nacional nace cada día, uka taypinakatwa jiwasanaka uka wakichäwiwa sapaqantatiwa mist'ariskaraki kunaymana yatiyäwinakampiwa, munata jilata kullakanaka. Jichha qhantatinxa Edwin Phala Phala, Jimmy Phala jall ukhama uñt'atarakiwa. Jupawa purt'aniraki, jupaxa Ministerio de Cultura jall uka taypinwa sumpacha nayraqataruxa arunakasatsa irnaqaskarakiwa, sartuyaskarakiwa, jilata kullakanaka. Jichha maranxa amtutawa akiri uraqpachana, jichha 2019 maranxa tunu arunakasaru yaqt'apxañäni ukhama sutinipana akiri maraxa sasina. Jall ukatwa akiri Perú suyusanxa yaqt'apxarakiñäniwa. Mä jach'a mathapt'asiwiwa apt'asirakini Qusqu markana. 25, 26 ukhakipkarakiwa 27 urunakasarax qhipana akiri phaxsina. Ukxa jilpachxa yatichitaniwa kunanaksa aruskipapxani, kunanaksa lurt'apxani, jall ukata Jimmy Phala jupawa. Jilata Jimmy, kunjakis, aski suma qhantatipana jumataki. Walikiwa jilata Walter, ukhamaraki khitinakatisa aka wakist'äwi uñt'anipkta, ukanak suma chuymampi arunt'atapxtawa taqpachanitaki, ukhamaw masasktawa, wali tantacht'äw mathapt'äwiwa Qusqu markana apt'asini, jichha jutkani 25 saraqana, ¿no? Wara uruna, llamp'u phaxsina. Jall ukampi ukax wakicht'äwixa apt'asini, kunjamsa jiwasana tunu arunakasaxa apnaqasiski. Estado taypitsa kunanakas amtasiski uka arusanaka jan chhaqtañapataki, sum wal ch'amanchañataki, jall ukanak tuqitwa sum aruskipasini. Ukhamarus yat'ayasirakiniwa kunjamas qhawqhanitansa jiwasanakaxa. Uka pasir maranakaxa jakhutaskänaw, jiskt'ataskänaw, qhawqhanitansa, kunjam tunu arunakas utjaskisita jall ukhama. Ukanx yatitaskiwa 55 ayllu markanakapi utjksi. Aka suyusanxa. Suyusanxa. Suypachan uka suyunaka utjixa, ukhamarusa 48 tunu arunaka utjsitux. Perú suypachan. Aka suyusanxa. Ajá, ukhamapi. Wat yaqha suyunakanxa sinti juk'ampi alluxapachan. Utjarakipi. Jall ukanakipi jichha wakicht'äwinxa utt'anixa, anqa suyunakata, sañäni, Argentina, Bolivia, Chile, Colombia, Paraguay, Costa Rica, Panamá, Abya Yala, ¿no? Chiqat ukaxa yaqha chiqanakata purintanipxarakinicha, África, sapxañäni Europa, jani, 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 jani. No, América Latina, jall América sata uñt'ata jall uka chiqata. Ukanakapi jutapxani. Jupanaka purt'anipxani. Ya, qhawqha jaqinakatakis wakichataxa, uka mathapïwinxa, qhawqhanisa purt'apxaspaxa, jilata? Ukanxa, jani anchhita yatiskit, waljani purintanipxanisti, walja. Qhawqhanisa, jupanakax purt'asipkakispaw, ¿janicha? Ajá. Ukata qillqt'ayasipxaspa aksa Ministerio de Cultura jall uka chiqaru sarañatak, ¿no? Pur mathapt'añatak. Walja yatiyäwinakapi ukanxa wakicht'atax. Ukatxa yatiyirinakaxa aski yatxatatanakaxa, arunakasata aski yatxatata, ukat jakawinakasata aski yatxatataxa, jupanakaw jilpach ukan arst'apxpachani, ¿janicha? Ukhamaw jilata, khitinakatixa Estado taypin irnaqt'asipki, aka ya jach'a yatichañ utanïnakana irnaqasipki, ukhamaraki khitinakatixa qutu jaqinak sañäni, organizaciones, jall ukanak p'iqt'irinaka, uka irpirinakapi jutanix. Kunanak jupanaka yatitanaka lurapxi, apnaqapxi, jall ukanakpi yatiyt'anix, jall ukanakatpi aruskipt'apxanix sum. Kunjamsa jiwasanxa arunakasaxa ch'amañchsnax, ¿no? Kunjams arunak jan chhaqtañapatak, yaqhipanakax, yaqhip arunakax chhaqtañ thakiruki sarxix. Ukhamaw. Jall ukanax kunjams ch'amañchsnax, kunjams apsnax, jan chhaqtañapatak, jall ukanakpi aruskipatanix. Kunjamas ukaxa wakicht'atani. Kunjamsa jutiri maranakanxa, wawanakasa sumpacha arsupxañapataki. Jall ukanakaxa suma wakicht'atäpachaniw, sumwa arusnuqapxpachanix uka taypinxa. Ukhama, ukhama, ukhama jilata, aruskipataniwa, sañäni, kunjams yatichäw utanakatxa amtasispa, yaticht'añ. Ukhamarak ayllu markanakansa, ayllu suyunakansa, kunjams jiwasanakaru qillqañs yaticht'snaxa, jall ukanakpi jupanakax aruskipt'apxani. Jichhürunakanxa ukax janiw sinti ch'amampi sartuyatäkitix, janicha, yatiña utanakana. Khitinakati wawanakaxa wawa utanakan yatiqasipxi mayniri yatiqaña uta taypinakana, jach'a waynanakasa, tawaqunakasa, yatiqaña utanakaparux sarxapxi ukan janiw yatichxapxatix, ukanakasa aruskipt'añaspaw, janicha. Jall ukanakpi jupanakax aruskipapxanix, ¿no? Kunjamsa anqa markanakan jupanakax ch'amañchi arupanaka, ukhamarak jiwasax kunjams ch'amañchaskaraksna aka Perú suyusanxa. Kunjams Estado taypitsa, kuna wakicht'äwinakas ch'amt'ataski, kunjamsa aka jiwas sañäni, suyunakan markachirinakarus, kunjamasa jupanakar purt'ataski Estado taypitxa, jall ukanakpi aruskipapxanix. Arunakasata kankañata, jall ukawa juk'ampi ch'amañchatanix, janicha? Ukhamapi, uka wal aruskipawinxa. Derechos lingüísticos saraktansa. Ukanak kankañanak wal ch'amañchanix. Kunjamas, ukanakax aptataskit, amtataskit, janicha jall ukanak, ¿no? Ukatxa kunjamsa, kipka kamachinaksa utanuqt'ayapxarakispa, chhinuqayapxarakispa, jutiri maranakatakixa, juk'ampi arunakasaru ch'amañchañatakix. Ukhamanipi, kunjams, ukanakan aruskipawin apthapipxanipi, kuna arxatanawinakax jall wakischin sum ch'amañchañatak. May mayaxañ utjchinixa amuyt'äwixa, jall ukanaka suma apthapitächini ukatxay jutirinakataki juk'ampi ch'amañchatäpachani ukaxa, janicha jilata. Ukhamanipi jilata, wali ch'amañchatani ukasa, utjaniwa ukanxa, digamos, kuna mathapt'äwinaka, aruskipäwinaka, sañäni, mesas temáticas, paneles, conferencias, jall ukanakapi kuna amt'atax. Uka taypitwa yatirinak, p'iqt'irinak, jall ukanakapi yatiyt'anix, digamos, kunjams jupanakax anqa markanakan apnaqix arunakapxa, jiwasax kunjamrak apnaqasktanx Perú suyusanx, jall ukanaka, ¿no? Sapa suyutwa amuyt'äwinakapxa purt'iripxanix. Ukhamapi, ukhamapi. Uka taypin ukxa aruskipapxarakini. Jall ukatxay mä jach'a amtäwixay ukat mistparakpachanix, janicha. Uka jach'a amtäwinaka mistsuni, jall ukanakatpi ch'amañchasiskakinix walja maranakan, ¿no? Kusarakis ukaxa jilata, ukhamaxa wasitata yat'awañäni. Sumpacha kunürunakasa apasini, kuna chiqanakatsa arusnuqt'atani, khitinakasa purt'apxani, jall ukanaka yatxat'ayawaskakma jilata Jimmy. Aka saraqkani 25 wara uru llamp'u phaxsina, sañäni. Ukuru qallantanix. Ukuru qallantanix. Miércoles 25, 26 y 27 de septiembre. Uka kimsa urunpi ukax qallantani. Kimsa urun ukax wali suma lup'inuqataniwa, janicha. Ukan wali suma wakicht'ata. Wali suma wakicht'ata ukan thuqt'äwinakas utjani, kuna aytunakas suma kunjams jiwasax nayra achilakanak sarnaqasiwipanak jall ukanak apanipxän, jall ukhamanipi ukax. Jall ukar walpacha, taqpachan, khitinakas uñtanipxta, jutapxma, qillqt'ayasipxma aksa Ministerio de Cultura uka chiqana. Kawkirus mant'apxaspax, khitiruch jawst'apxaspax, jan ukax jumaruch jawsaripxätam. Jani akax internet taypita. Internet taypiru jupanakax mant'apxaspax. Ministerio de Cultura uka chiqar qillqt'anipxpana, ukaru qillqt'ayasipxpana, jall ukatpi jupanakaxa ukaru jutapxaspa. Jupanaka ukaru qillqt'ayasipxaspa ukaxa askipuniwa munata jilata kullakanaka, ukatxa khitinakas wakicht'asipkix sasinwa jiskt'asiripxpachaw anchhitax jilata. Ajá, ukhamapi aka UNESCO uka taypita, Ministerio de Cultura ukax mayañt'asisinpi akax wal sum amtix. Ajá. Uñt'ataxipi Año Internacional de las Lenguas Indígenas. Ukham uñt'atapi. Jall uka wakisiritwa ukham wakichäwinakax amtatax, ¿no? Ajá. Purapa ukaxa sartuyatax janicha? Purapa sartuyatax. Ajá. Ukhamarusa yaqha organizaciones, GTPI, sañäni, Ministerio de Educación, walja organizacionaka ukax ch'amt'askarakix, ¿no? Yamapt'askarakix, IRTP, jall ukas. Ajá. Ukhamaraki sañäni, yaqhanakampi. Yaqhanakampi, ¿no? Ajá. Yaqhanakampi. Yaqhanakampi ukhamaxa taqinimpiw janicha, juk'ampi jiwasanakaxa ch'amt'asipkakiñäni jilata kullakanaka, ukawa askïkaraki, nayraqataru irptañataki, juk'ampi jakawi utjañapataki arunakasata, tunu arunakasaxa janiwa chhaqtuyañäkitixa jilata Licha, ukhamaraki markachiri jilat kullakanaka, juk'ampi ch'amanchañatakiw ukhamaxa akiri mathapt'äwixa apasiniw wasitatsa amt'asipkakiñäni 25-ni, 26-ni ukhakipkarakiwa, 27-ni urunaka saraqkipana akiri phaxsina, ukanwa uñjasipxañäni, ukanwa qhichwanakasa aymaranaka ch'umi uraqi chiqana utjasini jaqi masinakasasa yaqha suyunakatsa purintanipxarakiniw, ukawa k'uchisiñaxa jakist'apxañäni, sumpacha aruskipt'apxañäni, kunjamsa jutiri maranakanxa arunakasasa ch'amt'atäkarakini juk'ampi ch'amanchatani, ukanakax aski qhatsuyatäpachaniw jilata, kunanakachampi armata. Ukhamawa, aruskipt'ataskani ukanakata, ukhamaraki amtataskpachaniw yaqha maranakatak kunjamsa apasina jall ukanak, ¿no? Entonces, taqini jawst'ayatapxtawa, uka mathapt'äwiru, jutt'apxma, qillqt'ayasipxma, ukat k'atampi yatxatt'apxañän. Kunjamsa jiwasax ayllunakan ch'amanchaskaksna jiwas kikpa, ukhamaraki Estado taypits kunjamsa purapat yanapt'asna suma jach'añchañataki, arunakasasa jan chhaqtañapataki, ukham kikparaki, jisk'a wawanakas kunjamsa jupanakaru ch'amanchsna wali arunak yatiñapatak jall ukanak, ¿no? Kusaw, ukatxa sapxañäni, jallallapana tunu arunakasa sasina jilata. Wali jallallt'atäpan tunu arunakasaxa, jallalla sas, ukhamara q'alpach tunu ch'amampi, ¿no? Jall ukham sañäni. Jakisiñkama jilata Jimmy. Jakisiñkama pay suma. Purt'anitaw, mira. Purt'aniskaw, kuna horasas jall wakischini, jall uka horanak. Ajá. Kusaw, jakisiñkama jilata kullakanaka, ukhamawa aruskipt'awxapxtanxa, kipka jilata Jimmy Pala Pala jupampiw. Axuran chiqataw jupax, mira, jilat kullakanaka. Khitinakati jan uñt'apxtaxa, juparuxa jichhax uñt'xapxtaw. Jichhakucha, jiwasanaka uka yatiyäwixa tukt'ayxiwa, ñuqanchis jupanakaw purintanxanixa, Clodomiro ukatsa Iris jupanakampiwa. Jakisiñkama.